Assalamualaikum saudara-saudara, teman-teman, dan saudara-saudara sekalian. Tadinya ini saya sakit tenggorokan. Kalau kita berobat mungkin dikira virus, tapi kita pakai obat herbal, yaitu kita makan daun sirih. Nah, ini kita mau ambil daun sirih. Ayo, Pi, ambil daun sirih. Ya. Bikin orang ya. Ya udah nggak apa-apa. Ini malu. Nggak apa-apa, udah lu. Malu. Udah. Lu kelihatan gue enggak? Kelihatan lah udah di mana dia. Saya kelihatan enggak. Sayang lagi. Bayang enggak daun sirih pakai ambilin. Panen ini lagi panen. Tuh. Udah makan soalnya di sana. Ya, entar dulu nih. Kita makan daun sirih. Ya. Tidak ini. Iya tahu. Ini tadi ngambilnya nih. Iya udah. Bang sih orang. Makan aja. Amat. Kelihatan gue enggak sih? Makan daun sirih. Daun sirih kita cuci dulu. Kita cuci dulu. Sekali makan kita 2 lembar saja. 2 lembar ini, Pak. Nggak usah pakai apa-apa, kita makan semua. Nah, itu. Minimal makan kita pagi, siang, dan mau tidur. Insya Allah kita tenggorokan kita jadi lancar ini. Sekarang kita jadi lancar, nggak usah ke dokter lagi. Kalau mau ke dokter kita soalnya nggak punya duit, jadi kita pakai obat herbal aja. Mudah-mudahan ini bermanfaat bagi saudara-saudara kita yang tadi tenggorokannya gatel, flu atau pilek atau batuk. Mudah-mudahan ini disebarluaskan ke saudara-saudara kita. Amin, amin, amin.